Kaži im malo. Hajmo Dela Peza za snimanje, malo predstave. Hop, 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 hop. Ej, a bil mogli da se poredate tu pa da jedan kratki start do ovde snimimo, ha? Sva četvorica. Ali tamo se poredajte. In the line. Dela dole. Možeš? Hoću 4 čamca, ne 3. Hajde Delava, hajde sa glumeta. Pa gdje ćete bliže? Hajde Peza naprijed, priđi Peza. Ne, vidi, pa gdje ćete? Šta imaš, dobro? Stanite u liniju tu pa ću vas s druge strane mosta s leđa. Pa ja. Sačekaj, Klebiću. Jasko, sačekaj. Pesu, daj im. Ajde, uđi malo, Peza, ajde. Kreni! Ajmo, sad. Ajde, Dela. Hop. Dobre, prošlo.